tilibe vaccine iliyonse padakali panopa, koma chinthu chokhacho chomwe ndingathe kupanga nchokopanga contract iwe ndi CV yako kwa olandira alendo. Ndezikatero titandizeni kalangeni chuchitika nchano mmenepo wina wakampulumutse munthu ameneyo. Nditandizeni mutandizeni wina wakampulumutse munthu ameneyo. Nditandizeni kalanga mulungu wanga. Abwana tagwirani chimenechi. Tagwira tiyeni tagwirani tagwira. Taonani tachigwire. Gwirani mastebe si. Mutandize. Hey. Abwana, mwama 4 liters. Wow. Ndima inilo nena chonchi ndi wolimba kwambiri. Zikoma bwana. Muona mtima. Wow. Ndino pali chinthu china chake. Olandira wathu pananchitikira zadzidzidzi ndiyeno anachokapo kwa masiku 3. Ndipo silingathe kuwaletsa alendo kuti azigwiritsira ntchitopo. Ndizoona ada bwana, simungathe kuwaletsayi. Ndiyeno sindikudziwa ngati ungayimirire ngati olondera kwa masiku 3 amenewa ngati ulibe maganizo. Aya bwana, sino olondera amatope ayi. Tionani bwana, sindingathe ngakhale usamba. Taona tizikulipira tsiku ndi tsiku. Bwanji nanga sindingakufunsa kuti ubwere kuno uzagwira ntchito kwa ulere ayi. Ndiyeno tizikulipira 30,000 naira pa tsiku. Ndiponso ukhoza umapeza ku kitchen kwathu ndikuyitanitsa order ina iliyonse kufuna. Wow. Ndiluso ngati lakoli ndikutsimikiza zakuti umadziwa mmene ungasambirire. Bwana kwambiri kwaka bwana. Mwachidule ndinapita ku Olympics ndipo chifukwa cha ngozi zinandipangisa kuti nsapambane. Zili bwino ndithu. Kumudzi kwathu amanditcha kuti nsomba. Ndi zabwino zimenezo. Ndinabadwira mkati mwa madzi. Kwambiri chabwino ndiyeno apapa tikuyitseka puwi kwa tsiku la lero ndeno ubwere kudzamba mawa koma chonde ubwere konzeka. Palibe vuto bwana. Ndikuuza ngati choncho boma ndi nchifukwa chake ndabwera zakumana nawo kuti ukudziwa pakati pathu iweyo ndi amene ukudziwa amene ungasambirire. Ndiyeno ukhoza ndithandiza kumakupulumutsa miyoyo pomwe wina wako wajowera. Palibe vuto nzanga. Nanga zokhuza malipiro. Zimenezo ndimaganiza zimenezo. Ndimafuna nenezo kuti tizigawana 70-30. Ine 70 iwe 30. 70-30. Chabwino. Palibe vuto. Zimenezo ndi zabwino kwenikweni. Chabwino. Oyang'anira za ngozi ya miyoyo ndi malipiro ndi phindu lake. Fumukali dolo wanga. Formalistika. Kali. Taima kai. Ndimafuna ndingofusa. Iweyo ndi amene adagwire ganyu imeneyo kwa masiku 3 sijoncho. Bwanji atakhala kuti manager kapena wina wake wandiona ineyo ndikuyesera kupulumutsa miyoyo. Ndizoonadi. Hey. Ndikauza wewe kuti ndiwe PA wanga. Ndizabwino kwambiri. Fumukali dolo wanga. Boma listika Peter. We don't tell her. A good name is better than gold or silver. Man will like a woman, him know the Shiva. If I dey lie, me on carry me go. But if you dey hustle, all I know go come your way. Why? Every day now, why you dey like it trouble for your head? Say you know they tire, see why allow. See our best trouble for the area. You can run and you can hide, but Yawa must find you. Yawa best trouble for the area. I didn't wonder every day. Yawa they find you. If you see me another day, break you day your lane. Take a easy, my brother, because life now tell. Boma. Dikila ndikupatsire share ya ndalama zako.
ndipo tagwiritsa ntchito kuti usinthe. Ukudziwa imachedwa kuti ntchito ya pompopompo. Eya iyeyo ndikugwira ntchito ya pompopompo. Eya kozano nyamuka. Kali ichi ndi chani? Oh, ndi malipiro ako 3K 3,000 naira. Eyaka taona ngakhale imene iyi ndi ambiri kuposa ndi imene antchito ena amalandilira. Ndikukuwuza. Hey komano Kali ndimona ngati umanena zakuti 70-30. Ufuna uyesere kunena zakuti imene walipiridwa we ndi 10,000 naira. Eya kumene taona tiko tingokhala osangalala kuti tili ndi ganyu amene kwa masiku atatu. Sikuti uchira kukhala wakwiyayi. Taona masiku amene wandi olemekezeka tangoyamba pang'ono chabe. Tachuwani ndipo mutandize. Sinimatousambira ine. Boma! Titandizane. Kali, ndichani kodi? Taona ka. Hey! Munyamuleni. Bwereseni kuno. Mfinyeni pamimba hapo. Alili moyo. Hey. Boma tabwera. Chonde nthawi inake ngati simutosambira musadza chowene m'madzi ayi. Ngati malo amene wasala abwino ine ndikhala wa nambala 1 kusiyanisa. China chake chikalakwika. Waita chimwene. Waita tiyeko. Wow. Wapanga ntchito yodabwisa kwambiri lero. Zikomo bwana. Ndinokondwera kwambiri kuti tili ndiwe kuno. Zikomo bwana. Malipiro ako. Eya bwana. Ya. Zikomo bwana. Upange zinthu zabwino. Ndilero bwana. Zili bwino kwambiri. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo ndithu. Boma. Hey, chimwene wanga. Atilipira. Bomalistika. Ndalama zako tsopano. Izi ndi ndalama zako. Kali, singalandire ndalama zimenezayo. Chifukwa chani tsopano? Kali, imeneyi si ndalama yanga yokwanirayi. Ndimaona ngati umanena zakuti 70-30. Ndipo uliso panopa kufuna kundipatsa 3,000 ndeso kachikena. Boma. Imeneyi ndi 30% kumalipiro a 10,000 naira. Kali, uganiza kuti sinakuone pomwe umalandira ndalama kwa bwana. Inali 10,000 naira imene anakupatsa iweyo. Pambuyo pa zonsezi ndine amene ndipanga ntchito imeneyi. Kali imene ukhala 50-50. Tamuoneni Boma. Zili ngati ufuna yesero khala ngati wadyera. Kali ndipo iye amene ukhala wadyera panopa. Boma pambuyo pa zonsezi. Popanda ineyo sipatakhala ndalama ine iliyonse yogawana. Chifukwa chakuti ndine amene ndapeza ntchito sindikufetsetsa kuti unena kuti chani. Chabwino nkani ndi Kali. Ndasiya. Chabwino siya. Ndikuena usiya? Ine ndakugwira. Uganiza kuti sindikwanitsa ntchito imeneyi. Ndizigwiritsa ntchito chingwe chopulumutsa wina wake. Ija ntchito yakoyo. Amwene ndinagwiritsa ntchito chingwe kupulumutsa wina wake tsiku loyamba lomwe ndinabwera kuno. Ndeno uzindiuza za mkulu apapa. Zipita si tsiku limodzi lokha kuti limene latsala. Ndipo ndili ndi mwayi chifukwa palibe aliyense amene ajoweramo. Ndipo ngati wina wake angafuna kujoweramo ndimpulumutsa ndi chingwe. Nthawi zonse kumangomuonera wina wake. Imene ndi nthawi yanga tsopano uwona momwe ungamvere ululu. You know the looky person face so Kalisto siyawa. Oh yeah, me kuna give a makanchawa. Chani, ine singatosambirayi. Gwirani chimenechi. Zibwerani kunja kuno. Kali.
Boma, Kalistosi. Abana. Ndesuta osambira, unabwera kuno kudzalembesa ngati woyang'anira. Kutitengera ndalama zathu. Abana, siza momuganizazo. Poyika pa chiopsezo miyoyo ya makasitomala athu, ufuliko mmangidwa. Ndikuyimbira apolisi. Abana, ndikozofotokoza abana, nkhani ndiyo kuti, ndataine. Yawadeo. Win a Maserati on 1xBet. It's simple. Bet on Champions League matches, earn points from all the bets you place, even from the one you lose. Collect these points and partake in super prize draw. You can also get cash gifts. All you have to do is register on 1xBet for free with my promo code YAWA and stand a chance to get up to 189,000 Naira bonus on your first deposit. Like I always say, betting is risky and betting is not for kids.